Ket natungpal ti kinuna tinasantuan a surat ni Apo Jesus, natay ket nabalkod dagiti adalan na, agraman ni Apo Santa Maria iti ladingit. Kasla nagtupak ti langit kadakwada, gapu kadagiti napasamak. Kalpasan ti aldaw ti panaginana, napan gimbatang na Maria Magdalena, Maria Salome, ken Maria nga ina ni Santiago, iti bangbanglo, apang sapsapuda iti pangkay ni Jesus. Tayo mangalay iti bangbanglo. Tasapaen tayon to, inton bigat ti mapan iti nakaitaneman ti Apo. Wen, kasta ti aramiden tayo. Ket kasta nga rod tinapasamak, insagana dadag iti kasapulan da, nasipnget pailaeng iti agsapa, ti umunang aldaw, iti mapan dagiti babae iti tanem, apitbit da dagiti bangbanglo, apang sapsapuda iti bangkay ni Apo Jesus. Kabayatan na, bimaba ti maysang anghel ti Apo, ket tinulid na ti bato, a pinangsarada iti nakaitaneman ni Jesus. Naitulid ti bato, awanen tay serrana. Innala dalakit di ti Apo. Hintayo ibaga kada Pedro. Nagdaray da nga rod anapan iti ayan ni Simon Pedro, ken ti sabali nga adalan. Dayti dinungtungo ni Jesus, kinunada kadakwada. Inikat da ti Apo iti tanem, ket saan mi nga ammo tinangikabilan da ken kuana. Ing tayo'y kitae. Tinakaw dalaki diti bangkay na. Hintayo sa pulen tinangikabilan da. Intayo nga ro din sadyay. Alistuan tayo. Napan nga rod da Pedro, ken tinasaong nga adalan iti tanem. Nagtaray da, him naparpardas ti panagtaray tay maysa, ket inunaan na ni Pedro at imanon iti tanem. Simmirip iti tanem, ket nakita na day ti lupot alinen, ngem saan asimrek. Simarono asimangpet ni Simon Pedro, ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na ti lupot alinen, anayaplag sa jay, ket ti lupot anaibedbed iti ulo ni Jesus. Ngem saan anailaok iti ayan ti lupot alinen, no diket di na lupot anailaseng iti sabali adisson. Simrek met ti adalan, day ti imunon na anakadanon iti tanem. Nakita natin napasamak ket namati. Kalpasan na, nagawid da ket nabati dagiti babae nga agsangsangit iti tanem, ket nakita da ti maysa nga anghel. Di kaya agbuting. Amok asap sa pulen yo ni Jesus, anailansay ti krus. Nagunga rin akas kinunana. Umayo kitayen ti lugar, anagidaan na. Kitingkay pakaamo adagos kadagiti adalan na. Anagunga rin. Umunaran to ngem da kayo nga pani jay Galilea. Magita yun to sa jay. Tandaanan nyo daytoy inbaga kada kayo. Naulimeg tinasantuan asurat, maipapan iti panagsabet ti Apo, anagunga, ken ni Maria nga ina iti aldaw ti panagunga. Ngem ad-adu dagiti salaysay, ken naisingpetan nga aramid, amang iturong kadagiti Kristiyano, amang pampanunot, iti daytoy ang makasalibukag ken makapikapik apasama. Ni Maria ti imuna, kang runaan, ken pangtuladan nga adalan. Nakipagdalyasat ti Apo, manipod panakainaw, panakaipasngay, itatanor, ken ti panangkas kasaba, aging ka iti panagtutuok, ipapatay, ken ti nagloryaan a panagungan na. Ti Apo tinangpunno ti rag-o, iti puso ni Maria, asimurot iti tugot na, kasmet kada tayo, iti pinagdalyasat tayo iti pamati. Siga kaysa kadag iti angheles ti langit, itimpuyog tayo, titimek tayo, amang lugay kini Apo Santa Maria.
Napaningarod dagiti sangapulo ket maysa nga adalan, ijay banday ijay Galilea, nga imbaga ni Jesus kada kawada. Iti makita da ni Jesus, nagdaydayaw da ken kuana. Nung man tayo nagdudwa ti sumagmamano kada kawada. Imbasidag ni Jesus ket inunana. Naited kanya ti amin na panakabalin ni Jay langit ken dito'y daga. Ingkay nga rod kadagiti amin na tao ti amin na lupo. Ket pagbalin nyo ida nga adala. Buguan nyo ida tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ken isurot yo ida nga agtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo. Laglagi penyo nga adda akto magnanayon kada kayo. Aging gana ti panumpalan ti loko. Kas panang surot iti bilin ni Apo Jesus, natayo dagiti kabbaro nga apostoles, amang iwaragawag tinaimbag adamag ni Apo Jesus iti sangalubungan.